Magayi a Tchara DC atazindikira zoti anthu anawatsika panopa anachita nawo dambisi alibe nawonso value ina iliyonse ngati mene zinkakhalira kalekale mu zaka za ma 2019 kukafika mu zaka za 2020. Magayi amenewa akuti anayitanitsa msonkhano wa atolankhani kumeneko ndi ku Lilongwe, ndiye pa msonkhano umenewo amafotokozera kuti mtundu wa Malawi kuti iwo sakuona akonzeke kuti apange ma demonstrations zimene akufuna zoona kuti chipani cha DPP motsogozedwa ndi Peter Mutharika chikonze mavuto amene nzika zikukumana nawo padakali panopa, ndi mavuto ake ngati akusowa kwa mafuta a galimoto, kuzimazima kwa magesi komanso kuvuta kwa madzi a matapo amenewo ndi zimene akuti afuna boma likonse mwansangansanga. Komano magayi amenewa paja last week anatulutsa chikalata chimenecho ndi amaopseza kuti boma likuyenera kukonza mavuto amene mwansangansanga failure which ndi kuti iwo atha kupanga china chake kandi kuti ma demonstrations ndi zina zotero potenga ndi imene analembera kalata imeneyo. Komano kalata ija itapeza zoti yapita ku mtundu wa Malawi, ambiri anaona kuti sanakondwe ndi imene anachitira amenewa a HRDC. Kunali ma reactions osiyanasiyana, ambiri amapanga associate makosana amenewa kuti ndi bungwe limene limatumikira chipani cha Malawi Congress Party, ena mazakamba zoti magayi amenewa ndi oti ndi ka terrorist organization. Panali zambiri zimene anthu amayankhula, ena kumanena zoti makosana amene ofuna ngopanga register bungwe lawoli zambiri, ndipo otsatira zimenezo magayi anaona kuti ambiri anawatsika ndi chifukwa chake akumabwera ndi ka press briefing kameneka kumazapeza zoti akuyankhula mozichepesa ndi zina zotero pozindikira zoti alibe backing ya anthu. Komano chilungamo chonoti magayi amenewa a HRDC akuyenera kuziwa zoti anthu anawatsika ndi zoona ndithu, andi bungwe limene la HRDC silomenyera ufulu amenewa ndi mbali imodzi ya chipani cha Malawi Congress Party kunena mosapyatira. Pa zinthu zimene anaonesa mu zaka za 2019 kufika mu chaka cha 2020, makosana amene amapanga mobilize a Malawi kupita ku ma demonstrations. Fortunately chipani cha Democratic Progressive Party chimaonesa kuti chinali cholemekeza malamulo chifukwa magayi amene amapasidwa ufulu woti apange ma demonstrations monga constitution ya Malawi imapereka ufulu umenewo. Amene wanapanga mobilize anthu kupanga ma demonstrations zina zotero zambiri zinachitika, ambiri a Malawi mudzitsata bwino zinthu zake amene zimakhalira. Kunachitika chisankho, mapeto ake kunazabwereranso lilani imene inasachitika mu chaka cha 2020. Magayi MCP analowa mboma under Tonse government. Magayi amene wa HRDC nthawi imene paja ankasogozedwa ndi Timothy Ntambo, ndi kuti unali a Gift Trapenzi ndi magayi na ndena inabire Mayaya inasembereka McDonald sembereka kumeneko. Koma chinachitika ndi chani? Magayi amene anapeza zoti a Ntambo anapasidwa udindo wa minister ku chipani cha Malawi Congress Party. Magayi nawo ndoti anapezeka zoti aponyedwa m'maembasi anayamba kudyerera. A Trapenzi ndi amachita kuonekeratu kuti mbali yawo inali yotumikira chipani cha Malawi Congress Party. Zambiri zimakhazi kuchitika, ambiri anali mboni zoti ankamenyera ufulu anthu zimenezozo zinasiyika. Kunali chete anakhala chete makosana amenewa. Tsono funso nkumati kodi pali umboni wanje kuti makosana amenewa ndi mbali imodzi ya chipani cha Malawi Congress Party, monga atafotokozera kale kuti makosana amenewa itangowina chipani cha Malawi Congress Party anapezeka zoona kuti apasidwa maudindo ngati mmene tafotokozera. Komanso mmene amalamulira a chipani cha Malawi Congress Party zambiri zinakhala zikuchitika. Mavuto ngati amene akupanga point out padakali panopa, mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto anali aliko kuyamba mu chaka cha 2022 kumapita kumpano kafika mu chaka cha 2025. Vuto limene linakhale kusausa kwambiri nzika za dziko la Malawi. Machazi wino kuti mavuto amene akusausa nzika za dziko la Malawi ndipo monga amene a chipani cha Democratic Progressive Party kuzera kwa mtsogoleri wawo a Professor Peter Mutharika akhala kunena kuti akupanga chothekera kuti apange fix mavuto amenewo. Komano original ya mavuto amenewa ndi kuti ndomwe wa chipani cha Malawi Congress Party chimene iwo amakhala kuchitumikira nthawi yonseyi, ndi akamabwera kumazabwebwera apa ndi chisimikizo choti achita kutumidwa ndi makosana amenewa a chipani cha Malawi Congress Party chifukwa anakhala zoona kuti amayima pa chilungamo, ndi kuti mbuyo mubweza kumazayankhulanso zinthu ngati zimenezizi pamene chipani cha Malawi Congress Party chimatumikira nzika za dziko la Malawi zaka 5 zimene zathazi. So asamaoneke anthu anzeru pamene chipani cha Democratic Progressive Party chikusogolera dziko kapena chipani china chikusogolera dziko, ndi kuti azikhala ngati anthu anzeru ozindikira ofuna kutumikira nzika za dziko la Malawi. Chonsecho panali nthawi imene nzika za dziko la Malawi zimavutika, iwo anakhala chete kufufumisa mimba zawo ndi ndalama zakuba zimene amalandira kuchoka ku chipani cha Malawi Congress Party. So magayiwo anabwera kuzazuzula mchitidwe umenewo, makavuto limene lakusowa kwa mafuta a galimoto kapena mavuto a forex, mavuto akusowa kwa sugar ndi zina zotero. Anabwera kuzayankhula magayi amene anakhala chete. Kuchoka pamenepo anthu akapita kupanga ma demonstrations, chimene chimachitika ndi chani? Anapezeka zonena kuti kumatumizidwa magayi azikwanje amene amakavulaza anthu amene amapanga ma demonstrations amene zisanzo zabwino ndi za anamiwa amene amapanga ma demonstrations munali mu June imene mu chaka cha 2025. Gulu la magayi azikwanje linakavulaza amene anamiwa
Kuchoka pamenepo aphunzitsi amene amapanga ma demonstrations ku area 18 mu mzinda wa Lilongwe Simagayazi kwanja anapita kwasema moto wina wa amene amapanga ma demonstrations amenewa a HRDC anali kuti anabwerapo kuzazusula china chilichonse. Chilungamo nchakuti bungwe limene lili ni mbali mozi ya chipani cha Malawi Congress Party imene imatumizidwa ndi cholinga choti ipange destabilize usogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party. Wina suyo anapita kulembera kuti ku UN kulembera kalata kuti dziko la Malawi usogoleri wa chipani cha DPP ukuphwanya maufulu anthu azikwanje. Ujamati Benedicto Kondoweka ndi kabungwe kake ka aja china Trapezi samalembera kalata nthawi imeneyo chipani cha Malawi Congress Party chimatumikira nzika za dziko la Malawi pamenenso anthu amaphwanyidwa maufulu kumatemedwa sankalemba kalata nthawi imeneyo bwanji chifukwa iwo anakhala zoti amayimira ufulu anthu maka amamenyera ufulu anthu ndekuti pa nthawi imene nzika zimakumana ndi mavuto ngati amenewa anakabwera kuzayimanso limodzi ndi nzika za Malawi kumenyera ufulu anthu amenewo kutsutsana ndi zimene usogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party umachita koma makosana amenewa anapeza zoti akhala ali chete andi kumbali imene anthu amalipanga lebo bungwe imene la HRDC ngati terrorist organization anthu ambiri atha kuchita umboni kuti zinthu zimene ndi zoona posatira kuti mmodzi wa mamembala akubungwe limene la HRDC amene ndi Dave Malamulo ambiri tusatira bwino kuti masiku angapo apitawo anambwandidwa ndi polisi anali mchitokosi kusatira kuti ameneyi ndi anzake ndi amene amasogolera gulu la anyamata azikwanje amene tikunazo kuti amasema mitu ya anthu kuvulaza Sylvester Namiwa komanso kubola matayala a galimoto za phungu osusa ku nyumba ya Malamulo. So munthu ameneja achipani cha Malawi Congress Party sanamumange mkulu ameneyi olo amene wandiya kuti bungwe la HRDC palibe china chilichonse chimene anazayankhula chokhuzana ndi mchitidwe umenewu chifukwa chani anali mmodzi mwa iwo membala wawo ndiye akamabwera kumazabwebweta apa ndi zovutanso zoti nzika za dziko la Malawi zingapase trust makosana amenewa ngati mezi makhalira mu zaka za 2019-2020 chifukwa anthu anawatulukira kuti akamanena zoti akumenyera ufulu umenewo amakhala zoti akumenyera chipani cha Malawi Congress Party komanso ndiye kuti amakhala zoti akuzimenyera ufulu eni ake. In fact, they are wolves in sheep clothing. And nzika za dziko la Malawi zinatulukira ma characters amakosana amenewa kuti interest yawo siyotumikira nzika za dziko la Malawi. Interest yawo ndiyotumikira chipani cha Malawi Congress Party komanso eni wake kuti apeze kenakake. Ndiye ngakhale akunena zoti akuti apanga mobilize ma resources kuti apange hire lawyer aziwateteza whatsoever komano chilungamo choti anthu anawasika makosana amenewa. Kuthekato muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikufotokoza kuti makosana a HRDC akuti anayitanitsa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe kumeneko kumene amafotokozera kuti salirede kuti apangise ma demonstrations komano chimene akufuna nchonena kuti chipani cha Democratic Progressive Party mosogozera ndi Professor Arthur Mutharika akonze mavuto amene akusausa nzika za dziko la Malawi mavuto ngati akusowa kwa mafuta a galimoto kuzimazima kwa magesi ndi zina zotero ngati maganizo amene alipo mutha kufotokoza comment section koma molemekeza maganizo anzathu saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chungoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kufikani wake kuzikhala kosavuta.